Horas madihita saluhutna. Sebelum mulai pertanyaan ngata, martanyang nahoh mahita di bagasan rohata ganup marsada-sada. Martanyang mahita. Amin. Mared di mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nungga malos duhut-duhuti, jalan nungga marurus bunga-bunga nain. Alai nahot dohata ni Tuhani, ro di saliling nililingna. Sai burjuma horasi ramate, dungi lehonoku matuho tupal hangoluan, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan. Hodo nama johami, jala hodo na papunguhon akan na pinilitmu tuhuriam dabadiai. Mauliate marohanami, ala na naung dipasahat hohami tu anakmu. Asa ibana na punahami, asima roham. Sai pargugoy mahami mangulahon na nidok ni hatam. Asa dumu hami dohot naung tolhas tu labungmu. Sai patugu maha porsion nami, sahat rodi ajal nami, asa sahat hami sogot tuhalalas ni roha na sumurung, napi naradem di akan nama kaholongi ho, asa pujon nami ho disi saliling nililing na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahatani debata turpuk epistel di pertanyaan tadi Bodarion imana dienet sian buku sada Korintus 15
ayat 50 sahatu ayat 50 alu tajahama marsikat sorin. Odo nahudok disi ali akadongan. Dang tarbahen sibuk dohot mudar manean harajaon ni debata. Jaladang tartean na olo busuki hatong tongoni. Topu di bagasan sakidop mata, dipakulingi ni sarune na parpudii, alai makuling masarune, gabehehe maaka nong matei, hatong tongon, laos paubaon nama anggo hita. Alai dung disoluk hatong tongani na olo busukon, jala disoluk hangongolu na manok tongi na olo mateon, disima jupang hata na tarsurati. Nunga tarbudut hamatean, nunga soluk hamonangan. Alai dosa do sorop ni hamatean, jala patikido gogo ni dosai. Otpe hamu akadongaku nahi naholongan. Marsi hohot jala somu bauba mahamu. Jala lam sumurung matok tong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di boto hamudo, dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala naupiosa. Amin. Marede mahita.
Hasiniro hamadihamu dohot dame, sian dibata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ruas na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, tatangi mahata ni dibata dihita di partangiangan panutup dihita di tahun 2022 hata ni dibata na tersurat di buku Parjamita sian si Salomo bidualu mamuka sian ayat sia sahat ro di ayat 10 bitu songonoma tersurat di si dengan ma tapayuhut-ihut. Luhut nainu ngahuida uju diranapi rohaku saluhut pabahenan akan namasa di hasyanganon. Uju sada colma mangarajai dongana colma mabahen ibana marhina mago. Akup ni nunga huida tipak tartanum halak parjahat. Hapi anggo halak na mangulahon na dinggan akan narusian inganan nabadia. Di halupa hodongan na sahuta doi. Ipe hataoto doi. Alo sotibu mangino na pabahenan akan najahati. Di bahenigo rohani colma manisia di bagasan mangulaho kajahaton. Alai tung sura peratus sali halak pardosa mangulaho kajahaton pola sanga sarima tua ibana takas do huboto martua sogot halak nama kabiari di bata akan namar parange di jolona. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati jaladang tagamon pagajangon na ari-arina. Alai songon halinu do ibana alaso marhabiaran tu debata. Adong do pesada nari halongangan namasa di atas tanoon. Adong halak partigor hira pabayna ni halak parjahat ni ulana parsorion nati bangon. Jaladong halak parjahat hira pabayna ni halak partigor ni ulana parsorion nati bangon. Nunga pola hudok halongangat doi. Di baheni hupa puji-puji las ni roha ala naso adong nadumingkan di jolmai saleleng di hasyanganon. Ia so namangan minum dohot marlas ni roha. Ido na tinggal di ibana sian ulaon na saliling ari-ari ni ngoluna. Akan nanileho ni dibata tu ibana di hasyanganon. Dungi diri koti rohaku muse naeng manada. Hapistaran dohot mana kasih hinamago na masa di atas tanoon. Pola tung balisaon mata ni colma borgin dohot arian dang tarpodom. Jadi takas mahuida sandok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pabahenanna akan namasa di hasyanganon nang pemaradung halutan rohani jolmai madiori dang tagamon jupangsa tung sura penina rohani halak napistar leak botoon nadui dang tagamon jumpangsa ido yanggo sahatna. Ruasna hinaholongan itu hata Yesus Kristus. Adong dosa dapat dohan na cukup populer na madok ngoluon atau hidup ini penuh dengan banyak kejutan-kejutan. Life is full of surprises. Dan yang pasti bahwa tidak semua kejutan itu menyenangkan. Sehingga setiap orang perlu siap untuk menerima apapun yang terjadi dalam hidupnya. Digodang dia kana masa di bajol madang lomoro hana dia kekejutan-kejutan bolas jadi termasuk kita. Mengapa hal ini bisa terjadi? Karena pada dasarnya manusia tidak suka terhadap hal-hal yang tidak diprediksi. Terhadap hal-hal yang tidak pasti, yang seringkali menimbulkan kekhawatiran, ketakutan, bahkan seringkali membuat manusia itu tidak berdaya. Masih ajar hita sian namasa ima bencana pandemi COVID-10 sian namasa di Portibion. Pabuadang adong ahli na di Portibion boy memprediksi apa yang terjadi. Bahkan dang boy dope diprediksi kapan pandemi ini akan berakhir. Jala Presiden Jokowi pemadok kita tidak tahu kapan pandemi COVID-19 ini akan berakhir. Karena selalu ada berita, ada varian baru yang selalu akan muncul. Alani di kenyataan namasa godang akan namasa di tonga-tonga di Portibion yang tidak bisa diprediksi, penuh dengan kejutan-kejutan. Kembali ke ungkapan tadi bahwa memang hidup ini penuh dengan kejutan.
dan banyak kejutan yang terjadi yang tidak bisa kita pahami. Adong dosa ada barita taringo tu pemuda Kristen berusia 27 tahun. Dan dia baru saja beberapa tahun menikah. Dan suatu hari ia menderita sakit dan didiagnosis bahwa ia menderita penyakit kelenjar getah bening sudah stadium akhir. Tentu situasi ini sangat melemahkan dirinya. Nunga godang aka usaha pangobation dari patupa, mulai sian pangobation tradisional sahat tu kemoterapi. Alisongon nasotarida perkembangan kesehatan, garia dalam galedo hilala pamatangna. Dia merasa bahwa apa yang sudah dilakukannya selama ini sudah banyak, bahkan dia merasa bahwa dia sungguh-sungguh sudah beribadah kepada Tuhan. Maka rikoton ngoluni parsauran tu debata alani di bagasan parsahitonna suku-sukun maibana tu debata. Kenapa Tuhan membiarkan hal ini terjadi? Buasa di pasobu debata nama sautu au. Kenapa semua ini harus terjadi? Ali di botohodo Tuhan ahanahu ulaho salilingon. Di botohodo Tuhan huharikot to dongolu parsauran. Di botohodo Tuhan huharikot to nangolu partangyangan. Ali buasay komasa parsahiton naposaon. Suku-sukun pertanyaan yang jika diperhadapkan kepada kita tentu kita pun akan sulit untuk menjawabnya. Karena dalam hidup ini kita sering kali berhadapan dengan hal-hal atau kenyataan yang sulit dicerna dengan logika kita. Tetapi justru disinilah kita mengetahui bahwa ada banyak hal yang tidak kita pahami dalam hidup ini. Ada banyak hal yang tidak kita mengerti dalam hidup ini. Dingoluon dang boy taatusi buasa masa akana masa. Buasa manau napahit akana burju, ale buasa idao sonang akapar jahat. Buasa sipata di bajolma terlalu singkat umurnya, sementara ada orang yang sudah siap untuk mati, ale justru dangna marna marujung ngoluna sian portibion. Berapa hari yang lalu saya mengubur seorang bayi yang berumur 2 bulan, anggota dari keluarga jemaat kita yang sudah 7 tahun anak itu dinantikan oleh keluarga itu. Tapi umurnya sangat singkat. Adong dope ruas ni huriata namarlas ni roha makalacon umur dina tua-tuana 2 hari yang lalu 91 tahun. 4 tahun yang lalu nunga di jalo ibana ulon nabadi halani posa ni parsahitonna. Ali boy do pegajang ari-ari ni ngoluna. Molo sinukku mabiar doho mate. Dungi di dodang mabiar beyau. Maruju ngolukku sian portibion. Bayi yang hanya berumur 2 bulan lebih. Yang pasti menimbulkan luka di hati orang tuanya. Kemudian akan banyak orang juga melihat bahwa katusan sakap di Tuhanon. Apa maksud Tuhan di balik semua yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita? Mengapa Tuhan membiarkan sebagian orang semakin menderita? Bahkan mengapa Tuhan membiarkan sebagian orang menjadi miskin karena korban ambisi dari segelintir orang? Molosongodi di dia tutu keadilan di debata. Buah sadang pitor hatop di bata patupahon nakapangurupion jala aha dosa sitong nasakap ni di bata dihita di ngulut taon. Ruas na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Molo say tubuh tutua kasuku-sukunon. Kenapa harus begini? Kenapa harus begitu? Buah say komasa na songonon, buah say komasa na songoni. Na pasti dang bui dapot tita alus na papuacon na dirohat taon nang pesipata mabay kita jot tarhirim ala dang bui dapot tita alus taringo tu suku-suku tai. Seringkali sebagian orang akhirnya frustasi karena merasa tidak menerima jawaban dari pertanyaan yang disampaikan dalam hidupnya. Ada banyak orang yang akhirnya meninggalkan Tuhan karena mereka semakin lama semakin tidak yakin bahwa Tuhan itu ada.
Dan ketidakyakinan itu muncul karena mereka menganggap bahwa Allah tidak dapat melakukan apa-apapun dalam kehidupan mereka. Kalau Dia benar Allah yang Maha Kuasa, mengapa Ia tidak bersegera untuk menolong? Kemudian Allah dituduh tidak dapat membuktikan keadilannya dalam hidup ini. Bagi mereka itu berarti Allah tidak ada. Persoalan na dihamuna ruas na hinaholongan bohado tutuhita bersikap jika menemukan hal-hal dalam hidup ini yang tidak bisa kita pahami dengan logika atau cara berpikir kita manusia. Bagaimanakah sesungguhnya sikap kita ketika kita tidak paham dengan cara Tuhan melalui apa yang kita alami dalam hidup ini? Alani buku parjamita sian si Salomo on sada buku nama cai arga jalama mora si tutu di parsirang kuton niakan na porsea imasi Salomo mangarimang-rimangi taringo tuakana masa di hasianganon macai arga buku parjamita on termasuk turpuk jamita tahun mangurupi hita asaunang tubuh rohana pesimis. Sekalipun banyak hal dalam hidup ini yang sungguh-sungguh tidak kita mengerti. Penulis kitab pengkhotbah adalah seorang yang sangat jujur dan realistis untuk berbicara tentang fakta yang terjadi di tengah-tengah hidup manusia yang seringkali dirasakan begitu pahit. Yang pertama, pengkhotbah melihat adanya kehidupan yang keras. Penindasan terhadap kaum yang tidak berdaya selalu terjadi di muka bumi ini. Didok nakin diturpuk tay di ida ibana do pangalahun isada jolma na mangarajai dongan na jolma mabaheni bana marhina mago prinsip bican di harajon niba bican di huaso niba bican marhuaso do piba mabahedeba jolma dang peduli tudungan na jolma nang pekon marhina mago, nang pekon tertindas marpogos sahatuna aguan hosa. Sadia makebun anggur Nabot dibandingkan dengan kekayaan Raja Ahab. Alai pitur sehira nama deli di mana ketika Nabot tidak mengizinkan kebun anggurnya diambil oleh Raja Ahab. Karena itu adalah warisan dari leluhurnya. Tetapi Izebel istri dari Raja Ahab memakai kuasa yang ada pada suaminya, memfitnah dan akhirnya membuat Nabot menjadi terbunuh. Wasona adong di ibana, dipakailah homa bain jolma dongana jolma marhina mago. Dan memang penindasan terhadap sesama selalu terjadi di muka bumi ini. Seolah-olah tak bisa dihalangi, seolah-olah tak bisa lagi dicampuri oleh Tuhan, seolah-olah orang yang tertindas itu tidak akan lagi mendapat pertolongan dari Tuhan. Siapa yang kuat? Dia yang menang. Homo-homo ni lupus manusia menjadi serigala atas sesamanya sendiri. Nah, paduan pengkhotbah melihat adanya ketidakadilan dalam kehidupan beragama. Terkadang agama dipakai untuk memihak kelompok yang salah. Merestui sepak terjang orang yang berbuat kejahatan. Sedang orang benar itu tidak dihargai, bahkan dilupakan. Di ayat 10 diturpuk tahun naking didok nunga hui datipak tertanom halak parjahat hapi yang gua halak na mangulahon na dinggan aka mangulahon na dinggan justru dihalupahon sian inganan na badia dihalupahon dongan nasahu tadui justru orang jahat yang dianggap berjasa. Tetapi orang yang benar justru dengan mudah dilupakan. Yang ketiga, pengkhotbah juga melihat bahwa orang jahat sering kali nampak hidupnya senang-senang saja. Bahagia, hartanya semakin bertambah, usahanya semakin sukses. Ala sotibu manginona pabahena niakana jahati. Didok rohani jolma manusia
di bagasan mangulahon ajahaton ibana sahat tutiki na parpudiope gudang dojol mangulahon hajahaton. Dan memang selama hukuman itu tidak langsung dilakukan, mauldo di bajol mamarhamu baon. Dan sebagian orang mengeraskan hatinya karena dia berpikir bahwa Tuhan pun tak sanggup menghentikannya untuk melakukan kejahatan. Tapi di ida parjamita do orang benar yang menerima ganjaran yang layak untuk orang yang jahat. Tapi orang yang jahat justru menerima ganjaran yang patut sebenarnya diterima oleh orang yang benar. Ruas nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Siapa natapan manang parnidaan ni buku parjamita, manang panurat ni buku parjamita on imasi Salomo. Di paingot dohita teringot tua kana masa di hasyanganon di portibion. Sahalinari gurang aka namaol na subuita atusi di tonga-tonga ni pardalana di ngoluta di portibion. Alay di paingot dohita marhiti-hiti buku parjamita. Masa piaka na masa nahia masa dohot na sohea masa. Lamarti burak akka parjahat siulaho na jahat. Sonang idaw ningulunya kaparjahat. Alimatua sohea daputan hasonangan nama noktong yang gohala parjahat di tonga-tonga ni pardalana ni ngoluna. Alani maulo diungkap aka hal-hal na masa di tonga-tonga ni ngolu taon di tonga-tonga ni portibion. Sebenarnya bukan mengajak kita untuk bersikap pesimis dalam menjalani hidup ini. Dan kami pahin ngotok kita sama coho kita mangulahon nadingkan nang peso dihargai halak sipata akan nadingkan natabay nang peso dihargai halak partigor di tonga-tonga ni ngoluna. Alina so jadi halak partigori macohot mangulahon nadingkan. Alani di pamanat marhiti buku parjamita dosa sitong na masa piakan na masa kana suhar na mau latusan. Ketika Tuhan sepertinya tampak diam dan tidak menegakkan keadilan di tengah-tengah dunia ini. Alay taingok madangadong naholip sian parnidahan ni Tuhani. Dangadong naholip sian pamotuan ni Tuhani. Dangadong nabuni naso di papatar Tuhani. Dia 12 di doktung surah peratus sali halak perdosa. Mangulahon hajahaton pola sangasari matua ibana. Alay takas do huboto isi do namartua imahalak namakabiyari debata namartua ise imahalak namarparange di jolo ni debata tung sarima tua petaida kaparjahati tung saur matua petaida kaparjahati tung kacang pia karya rini ngoluna taida taingok mamang dohot inang halak namar tua sogot imahalak namar habiaran maradopod debata jalan namar parange di jolona alani halak na porsia na sotu pamadeli alani pangalaho na masa di portibion ala sudi naik komarujung do haru partangyangat tadong do partangyangat pamuhai laos adong do partangyangat panutup. Jala kalender tahun gerejawi pe di hari mingguan masuk mahita tu minggu akhir tahun gerejawi molo di padumu pe itu parningotan dia kana moding asai koningoto tado marujung dona saluhut nakana di portibion. Karena itu orang percaya tidak akan kalah melihat walaupun banyak kejutan yang tidak masuk di akal kita termasuk tentang perbuatan Tuhan. Ale parjami tapi dua luan paingoto kita memang pikiran manusia tidak sanggup menyelami segala perbuatan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Ale halak na porsia ikon takas majamoton ha porsia onna. Na pasti na so jadi sarobang dohot portibion. Jangan iri terhadap orang yang melakukan kejahatan. Amsal 4 ayat 14 sampai ayat yang ke-19. Jangan memilih satu pun dari jalan mereka. Karena sesungguhnya jalan mereka itu adalah jalan yang menuju kepada kegelapan. Sekalipun tampaknya manis,
tapi mereka akan berakhir kepada kepahitan. Sekalipun jalan kita tampaknya pahit, tapi pada akhirnya akan manis. Alahala na martua, imahala na manahan sahat ro di ujungna. Orang yang takut akan Tuhanlah yang akan menikmati bagian yang sesungguhnya. Mungkin dang jalo otai ditiki di portibion namang dohot inang ale taingok ma. Dang di portibion ujung ningulu ni halak na porsea. Ale dihanggo luas sogot na pinaradi ni di bata dia kana porsea di ibana. Walaupun sebagian orang mengatakan kita kan masih di dunia ini, kita mau merasakan hal-hal yang menyenangkan di dunia ini. Tapi tidak semua hal yang menyenangkan yang kita inginkan itu bisa terjadi di tengah-tengah dunia ini. Karena banyak orang benar juga, banyak orang yang percaya, yang takut akan Tuhan karena penderitaannya hidupnya berakhir. Mungkin dia tidak mendapatkan hal-hal yang menyenangkan menurut ukuran dunia. Tapi dalam kepercayaannya, jalo onnado lasni roha hutana sopina uli ni tangan ni jolma napi naradi ni dibata dia kana porsia di ibana. Itu sebabnya Rasul Paulus pun berani bersaksi dalam penderitaan kesakitan secara fisik batin. Ale barani do ibana madok dang sadia si taonon di portibion marti bakon hasangapon si papataron ni dibata tuhita sugut. Tentu bukan dengan mata jasmaninya dia melihat, tapi dengan mata rohaninya, dengan imannya yang melihat bahwa tidak seberapa penderitaan di dunia ini dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita kelak. Tentu bukan hal yang mudah untuk berjuang di dunia ini. Dan Tuhan tahu kita tak sanggup jika mengandalkan kekuatan dan tenaga kita. Itu sebabnya Tuhan mengatakan akulah pokok anggur ikon di bagasan hau anggurido. Karena di luar aku kamu tidak dapat melakukan apa-apa. Bodoh hitam monang maralohon nasa pangujunan. Bodoh hitam monang maralohon na katahi tahini si bolis. Bodoh hitam monang maralohon na kaparjahati. Boido hita dang sarobang dohot portibion. Alai ikon debatado pamonako kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Songon topik ni minggu tadi hari mingguon. Debata pamonako kita di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Ala Yesus do tiruat di hita mengadupi nasa penderitaan di tengah-tengah dunia ini. Tetapi Allah memenangkan dan Yesus setia sampai kepada akhirnya. Dan pasti tunggu si songoni do tarjo halak na porsia. Atau ngamang dohot inang mau lihat tema di tuhata. Di luas do pihita marsaurat dohot ibana di bagas joroon. Nangakaruas ni huria di partangyangan panutup di tahun 2022 on. Waktu berjalan tanpa bisa kita hentikan. Hidup kita berproses menuju ke proses akhir walaupun kita tidak tahu kapan hidup kita akan berakhir. Ale marhiti partangyangan on di pahingot dohita. Bisa dilehot Tuhan do petiki parasiat dihita. Nampai marujung yang ko partangyangan di gereja tahun. Ale dang marujung yang ko partangyangan di ganup akka keluarga. Dalat tamadok mau lihat itu debata. Sayang giat di luas Tuhan di mahita mangasahon na sini rohana. Lahu mangujungi tahun 2022 on. Asa nang tu tahun nairo tahun 2020 tolu. Boido pehita rapatu pahon. Akka partangyangan. Semoga situasi semakin membaik sehingga kita bisa melakukan kebaktian di rumah jemaat. Asima rohani Tuhatai. Di pasu-pasu mahitamang dohot inang supaya kita mempunyai kekuatan menjalani kehidupan kita dengan mengandalkan kekuatan Tuhan dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Amin martangi yang mahita. Mau lihat rohanami diho ali di bata di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokop jala si palua hami nasay mangalihon nakapartikian di hami apalagi partangyangan panutup di tonga-tonga ni huriam di tahun 2022 on di pakulingi hodo hami marhiti-hiti hatam napaingoto kami taringo tu gudang niaka na masa di portibion na maol huatu si hami mangasahon pikiran nami. Ale di paingoto do hami Tuhan. Asa nasojari hami sarobang dohot portibion. Asa mangulu hami di bagasan hasitongan ni hatam. Songon halak nama biar marado poko Tuhan. Tangi hami dia kanadinggan. Na pinaingot mo marhiti-hiti hatam di bagasan ngulu nami.
Atau ngurupi mahami Tuhan nang sudia karwas ni huriam. Napatupak kapartangyangan sian bagas joromon. Songoni nang sian bagas inganan nasi dabe. Say mamasu-masu mahodi hami Tuhan. Suatu mana sahata menang hutangi ho kami salilingon. Manabay haporsyon nami dohot pos ni roha nami. Asaw nang ganggu hami manguduti ngulu nami. Alaya sa toktong pos roha nami ali di bata nami. Hodo na pamunak kami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Ajari mahami uduk tu na salomo ni roham. Asa halumwa ni roham hami nang marhiti-hiti sandok ni ngulmit ni ngulu nami. Ato ngasi maroham di hami. Sesa manasa dosa pangalosyon nami. Holan mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Marede Mahita. Namo nangidona muste mangaton parbueni hawangoluani yang jadi daon namagoan nangamatean paduaoni ay dibatana ngapos rohana mambanakana tokong tiu mambanakana tokong tiu namo nangidang tu pahawaon ni hamatean paduaoni sajong-jong do ibana maradokon bohiku di banuagi ijangi saidaona Gusti Tuhana rodi dongana namo nangi rodi dongana namo nangi. Ali Tuhan debata Jehovah para siroha jala pardenggan basa tung moliate situtu Tuhan di sobahon nasa rohanami tu ada upanmu di saluhutna pangiring-iringmu di ngulu nami diramoti ho hami Tuhan maripat di bagasan sadarion jaladi pataruh ho hami Tuhan tu bagas jorom na badion di nama dohoti pantayangan na pinatupani huriam jala omma tutu Tuhan pertanyaan nami parsoran nami rat dohoto marhite pertanyaan no Tuhan di tahun 2022 muliate situtu Tuhan bui dengan pertanyaan ni huriamon
di bagasan las niroha na siya koing. Ato ngali Tuhan, hupa ujuk kami ma. Pertanyaan di tahun 2022. Jela makirip kami tutu Tuhan di tahun 2020 asiroham tutu Tuhan. Doa kamara lumobi COVID 10 di tahun 2020 Tuhan. Jalabui kami patupaho pertanyaan diganup nami bagas nami be di tahun 2020 Tuhan asiroham say saut may ali Tuhan debata Jehovah nunga hubegi kami Tuhan hatam na pinasahat ni naposom tutu Tuhan meragam akan masa di tonga-tonga ning ulu nami kalas niroha akahabot niroha akaparsahiton akaparukilan tutu Tuhan ulo dumabay kami madiling alaydang tardoro kami Tuhan hagugumi di tonga-tonga ning ulo nami na mau tahu doa kasih bolis akaparjahat di ulo nami alepos doroha nami Tuhan marsihohot hatam pos roha nami Tuhan dang mumawubah haporsyon nami ay dang marnalo ja Tuhan mangulahon hatami di tonga-tonga ning ulo nami yon molo totok kami Tuhan marsigat tung tuho ato ngali Tuhan pahibul rohanami asa totong ulo nami yon hupasat tami turupanmu Tuhan marmasa dosa luhu narong di portibion marujung dosa luhu na Tuhan atong paingot kami di pardalanan ning ulo nami yon asa hubolah kami Tuhan diak kang ulo nami di ari sugut marhiti hatam ima tutu Tuhan bohal nami asiroham tutu Tuhan ali Tuhan debata Jehovah ditik kumangidu kami turupanmu Jeremi purba tutu Tuhan disakap ni roha nasida sadario mau prasi nasida alay Tuhan dang lomo nami sakap mudo nasaut di tonga-tonga ning ulo nami dinamarsai na sudah Tuhan marsai jatuh ngasiroham tutu Tuhan pahot haporsyon na patugu haporsyon na Tuhan manang sa di hari pe di patupa para medis operasi Tuhan tuko mana majama tuko mana mga lehon hamalumon nang song ni Tuhan di saluhut na ruas ni huriam ulo tungarong di bagasan akka parukilon ulo tungarong di bagasan akka parsahiton marsak rohanasida Tuhan ala naka ekonomi marsak rohanasida ala nakasituhoron na masa Tuhan di portibion unang paluwas rohanami madeli Tuhan asiro hampasu-pasu sa luhu na Tuhan ruas ni huriami sa luhu na nanulan ni tangan nasida Tuhan asiro hamhoma na majadina nang song ni Tuhan dia kayanak ko ni huriam na di bagasan akka parsikolaan parkarejoan na mangululuya kangulungulo na sida Tuhan tukoma na mangalon habisukon habistaran di na maluluya ka parkarejo at tung patongon ma parkarejo na dinggan dito nga tonga ningulo na sida asiroham
Dinalope anok kami Tuhan di puruman nami. Totong ramoti kami ganu marsada-sada. Atau ngale Tuhan sahat diho mangulun namion. Marhita nakmu Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Maredde mahita. Tuhut papungu pilihan. Rohaku di Tuhanku dan terbantar hirima. Ondo tokong tangi aku, tulammu apa tau, lobi pos doro aki, sai patulu sonai, boa nona autusi. Laganu pari paniom na diawon, sai tomong di pasari-sari nang badi aro ako, nang tinggi nai pinggol parton dioki lau mamanyo nai. Dan terbantar hirima, ondo tokong tangi aku, tulambungmu au patah, lobi pos doro aki, sai patulu sonai, boa nona autusi. Hilalagan ari waliom nanion, sai tong di pasari-sari Nang badi aro ako, nang lamtu tinggil nai, pinggol parton dioki, lamaman lomonai. Tatangi ako mapilian na tapapungon tuado panidi bata, martangi ang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat nami masian na nilihon mitu hami pilian nami tuho, say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasiak kami pilianon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mandok mahita di tangiang ali amanami. Say pinorbadia maguarmo, say ro maharajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesan nami, di dosa ni dungan namar dosa tuhami, una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punaharajaon, dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi porbadia ma. Nama dongani hamu saluhut na.
O